L'association اسمها Tunisian Youth Climate Movement, c'est le mouvement des jeunes tunisiens pour le climat. Alors nous, on travaille sur toute la Tunisie. On a fait en fait des formations sur les négociations climatiques. Donc la première formation, on a fait sur une simulation sur la conférence des parties. Qu'est-ce qui se passe au niveau des conférences? Comment ça se passe la négociation pour les jeunes en 2014? Notre deuxième projet, c'était le projet avec Climate Tracker. Il y a ce programme, on a fait un concours et on a choisi le meilleur article. Et en fait, la personne qui a gagné, donc c'était Monsieur Hamdi Hached, qui a eu en fait une formation et en fait il est maintenant dans le réseau Climate Tracker et il a eu en fait une formation au niveau de négociation avec 2 semaines fellowship totally funded via en fait notre coopération. Climate Tracker هما متعقب المناخ اسمهم بالعربية، يعني من شأن يتابعوا المفاوضات اللي قاعدة تصير في قمم المناخ ولا حتى على مستوى الأمم المتحدة. كذلك يتبعوا كل السياسات المرتبطة بالتغيرات المناخية حول دول العالم. On représente également la voix des jeunes tunisiens. On va dire, on fait en fait le résumé de cette COP-là. En fait, qu'est-ce qui s'est passé? On fait le résumé de chaque pays. En fait, c'était quoi sa position exactement? Et en fait, au niveau de la position en fait, des différents partis par rapport au financement, par rapport à l'adaptation, par rapport à la négociation, par rapport à toutes les différentes thématiques qui se traitent au niveau de la COP. بالنسبة لقمة المناخ في مراكش، تقريبا قاعد طرح حاجتين كبار اللي هما 1.5 اللي مقصودة بها بارتفاع درجة الحرارة 1.5 درجة. تناولنا معنا قضية الجندر، معنا المساواة بين المرأة والرجل وتأثير التغيرات المناخية على المرأة. كذلك تناولنا قضية التغيرات المناخية في التعليم وفي الصحة. واليوم معناها تقريبا فما événement كامل كان اسمه Africa Day اللي باش نحكيو على اليوم الافريقي في التغيرات المناخية. للاسف معناها تقريبا المستوى التونسي في المستوى الحضور في المفاوضات باهت برشا، معناها اللي كان صدمه كبيره اللي ما تقريبا جل المفاوضات تونس ما حضرتش فيها تقريبا، معناها تقريبا ولات امر بالوكاله. يعني بالنسبه للمجموعه العربيه، المملكه العربيه السعوديه هي تقرر بالنيابه على تونس، هذا اللي شاهدته في اكثر من مفاوضه صارت قدامي. وتقريبا توجهات السعوديه مش هي نفسها توجهات تونس، وهذا معناه اللي يخلينا نطرحوا اكثر من سؤال. كذلك المجموعه الافريقيه، معناها اللي تقريبا تونس الاكثر انسجام معها، معناها اللي هما المجموعه الاكثر نشاط. وهناك مجموعة 77، هي ثلاثة مجموعات تنتمي لهم تونس: المجموعة العربية، المجموعة الأفريقية، والمجموعة 77. مجموعة 77 سنة بدأت التفرقة تسيطر عليها، ما عادش فما آراء موحدة في المجموعة هذه. بحسب التقارير المنشورة عن المنظمة اللي ننتمي لها، تقريبا هناك تونس classée, les négociateurs tunisiens sont classés comme incompétents. La Tunisie, comme en fait tous les autres pays, elles ont inscrit leur NDC, leur contribution nationale. Et en fait, la contribution nationale, c'est que en fait, chaque pays, il promet de réduire comme tonnes de CO2. Via en fait, voilà, donc ils vont demander via en fait plusieurs secteurs. Donc il y a le secteur cimentier, il y a le transport, il y a l'agriculture, il y a en fait tous les secteurs qui sont en fait, on va dire, tourisme, tous les secteurs qui sont les plus émetteurs de tonnes de CO2. Mais après, nous, en fait, si on vient d'analyser en fait notre situation par rapport aux émissions de gaz à effet de serre, on trouve qu'on n'est pas vraiment un pays émetteur. On n'émet pas beaucoup, nous on émet 0,03%. Donc c'est pas vraiment un, c'est négligeable par rapport en fait, à tous les restes de pays. كذلك خلينا باش نحكيو على l'impact socio-économique في الشعب التونسي. تقريبا اللي 30 سنه قداميين عندنا ثلاثه ولايات مهددين بالتصحر الديموغرافي، ثلاثه ولايات معناها تقريبا حدهم باش يشكلوا 40% من ساحه تونس: توزر وقبلي وتطاوين. تونس حتى التو ما رينا حتى طرح، رينا معناها الطرح حتى السياسات تقريبا اللي نشوفوا فيها مفروضه من برا. تو نشوفوا في التوجه التونسي الاستثمار في الطاقات المتجدده، بالاخص في الطاقه الشمسيه، لكن ما عندناش مرحله ما بعد الطاقه الشمسيه، ما بعد الاستثمار المفرط اللي باش يصير. تقريبا تونس معناها باش تستثمر تقريبا 400 ألف متر مربع من الطاقه الشمسيه، لكن الطاقه الشمسيه، الالواح الطاقه الشمسيه عندها عمر افتراضي، بعد كي باش توفى باش تطيش في الوسط الطبيعي، وتو ما حضرناش استراتيجيه كيف باش نتعاملوا مع الالواح هذيك. هذا معناها جمله من الاشكاليات تقريبا لخصناهم اللي نحاولوا. نكونوا لمينا بكل شيء.